Kto lubi i lubiał mieć bębenki uszne popieszczone defowo-grindowym klasykiem, ten na pewno nie obrazi się na dzisiejszą płytę, której tytuł jest dość długi, a mianowicie Brutal Truth Extreme Conditions Demand Extreme Responses. Brutal Truth powstał w 1990 roku w Nowym Jorku. Założycielem był Dan Licker, ten sam, który w 1982 wraz z Ianem Scottem zakładają Anthrax. Po nagraniu pierwszego albumu zostaje wyrzucony z zespołu i tak powstaje Nuclear Assault. W międzyczasie powołał do życia Brutal Truth, zespół, który miał być wyrazem ekstremy i, jak sama nazwa wskazuje, brutalności. Zespół zasila Bent McCartney na gitarę oraz Scott Lewis na perkusję. W tym składzie nagrywają demo The Birth of Ignorance, gdzie wokalami zajął się Dan. Następnie do zespołu dołącza śpiewak Kevin Sharp. W tym składzie nagrywają demo oraz dwie epki, następnie swój debiut Extreme Conditions Demand Extreme Responses. W 2009 roku magazyn Terrorizer uznał to wydawnictwo za najlepszy album grindcore'owy wszechczasów. Choć minęło tyle lat, ta płyta to czysta wściekłość i perfekcja. Tu wszystko chodzi jak w zegarku. Na początek należy zwrócić uwagę na produkcję, która jest czysta i brutalna. To kawał death-grindowego mięcha, którego słucha się z prawdziwą przyjemnością nawet dzisiaj. Mimo takiego natłoku brutalności utwory napisane są bardzo dobrze. Riffy często bujają nas swoim niesamowitym groove'em, ekstrema łączy się z ciężarem, wręcz walcem. Zaś wokal dobrany jest odpowiednio do prędkości. Raz jest to głęboki growl, raz gardłowy wokal, raz znowu spazmatyczny krzyk. Trzeba przyznać, że Kevin świetnie operuje swoimi strunami głosowymi. Jego partie są zróżnicowane i ciekawe. W tekstach zaś porusza tematy polityczne, co również wyróżnia album na tle podobnych grindcore'owych dzieł, w których to głównie porusza się tematy typu fekaliów i ekstrementów. Gitary płynnie się na siebie nakładają, są czytelne i co ważne, wokal nie ginie w ilości wszystkiego, co się tutaj dzieje. Basik jest tłusty i słyszalny, tworzy tę brutalną atmosferę. Zaś perkusyjne blasty Scotta Lewisa miażdżą wszystko, co napotkają na swojej drodze. Czasem są powolne i ciężkie, by w sobie tylko znanym momencie przyspieszyć, by zaatakować nasz układ odpornościowy. Całkiem niekulawy na albumie jest rozstrzał długości trwania utworów, od 3 sekund do 10 minut. I tu należy wspomnieć, że zespół Brutal Truth znaleźli się w Księdze Rekordów Guinnessa za najkrótszy teledysk do utworu Collateral Damage. Trwa on całe 2 sekundy i 18 setnych. Oh yeah! Fajne jest również to, że chłopaki potraktowali swoją sztukę trochę z przymrużeniem oka. Bo któż nie zaśmieje się, słuchając ciężkich riffów, gdy nagle zostanie zaatakowany miniaturą o prędkości 1000 km na godzinę, rozwrzeszczaną i paranoiczną. To jest zajebiste i po prostu super. Jeżeli chodzi o stylistykę death grindcore'ową, to album jest dość długi, bo zawiera 45 minut muzyki przy 15 utworach. Mnie jednak w ogóle nie nuży i po przesłuchaniu całości odpalam go z chęcią jeszcze raz, ponieważ jest tu tyle energii, że czujemy się jak He-Man, który dostał potęgę i siłę od posępnego czerepu. Jeżeli wiecie, o czym mówię. Tyle tu wspaniałego riffowania, zmian tempo, szybkie, powolne, wszystkiego jest w brud i bardzo dużo. Dlatego płyty słucha się z zaciekawieniem. W momencie wydania była to sztuka ekstremalna sztuki ekstremalnej. I do dziś dzierży to zaszczytne miano. Ale któż poza nami będzie w stanie to zrozumieć? To posłuchajmy teraz fragmentów tego brutalnego albumu. Zaczyna się on dość industrialnym intro PSP, w którym koleś mówi, że właśnie zdekapitował kogoś. A po nim wchodzi Birth of Ignorance, który uwielbiam za zmiany tempa i wszystko, co się w nim dzieje. Rozpoczyna się on ciężkim, gruwującym riffem, następnie utwór przyspiesza i wchodzi growl Kevina, a następnie jego spazmatyczny krzyk. Tak właśnie powinien wyglądać każdy kawałek w stylistyce death grindcore'owej. Tekst zaś mówi, że życie w nienawiści i kłamstwie jest bezużyteczne. Il Neglet to kawałek, do którego został zrealizowany genialny teledysk, który pasuje tutaj jak ulał. Jest rozpierducha, młoty pneumatyczne, moc i siła. Są głębokie growle, ciężkie gitary i szybka perkusja, która rozpierdzieli każdy mur na swojej drodze. Tekst zaś mówi, że błędne opinie zniszczą każde szczęście. Utwór kończy się spazmatycznym krzykiem i zagrywką basową. The
Denial of Existence to piękny defowy kawał mięcha, który rozpoczyna się tremolującymi riffami, które wraz z bulgocącym basem tańczą wokół rytmu nabijanego przez perkusję. Następnie utwór przyspiesza, osiągając prędkości wręcz grindcore'owe i wchodzi spazmatyczny krzyk Kevina. Ale co ciekawe, za jakiś czas utwór zwalnia i wchodzi gruwujący rytm. Tekst zaś mówi, że zaprzeczeniem istnienia jest człowiek. Nie interesuje go, kto żyje i kto umiera. Na zakończenie proponuję potężny time, w którym to ciężkie riffy przelewają się przez głośniki z siłą walca, zaś chrupiący bas jest bardzo dobrze słyszalny, jest fenomenalny. Tekst zaś mówi, że pokazujemy tylko światu nasze piękne ja, a to tylko fasada. Bezsensowne pytania, bezsensowne odpowiedzi. Kręcimy się w kółko, raz naprzód, raz do tyłu i tak cały czas. Czas przyjrzeć się okładce i wkładce. Jest to pierwsze wydanie albumu z 1992 roku z Earache Records. Okładka jest jedną z tych, które większość metali przynajmniej kojarzy. Jest ikoniczna i nawiązuje do odwiecznych problemów niszczących świat i życie, jak cywilizacja, głód, religie, wybuch nuklearny. Wszystko zmierza do niechybnego końca. Te 9 zdjęć na coverze jest bardzo sugestywnych i oddziałuje na wyobraźnię do tego stopnia, że człowiek sam zaczyna się zastanawiać nad otaczającą nas rzeczywistością. W centrum na górze logo zespołu, a tytuł płyty otacza dookoła foty. Okładka jest świetna i obrazuje teksty growlowane na płycie. Wkładka jest rozkładana na 4 łamy, po jednej stronie tej kolorowej znajduje się grafika pomarszczonej dziwacznej niebieskiej twarzy, typ zabijający baseballem fokę w mroźnej części świata. Na tych 2 fotach jest całe multum podziękowań dla zespołów, przyjaciół, rodzin. Na ostatnim łamie, na zdjęciu religijnych dewocjonaliów, umieszczono na górze sentencję Shorter's distance from the truth, a poniżej tytuły utworów i logo wydawcy. Na stronie czarno-białej znajdują się zdjęcia wymieszanych kości w grobie, część całunu turyńskiego oraz grafika czaszki, na których są umieszczone teksty. Na ostatnim łamie jest fota zespołu zrobiona rybim okiem, jakbyśmy patrzyli na chłopaków w sposób niezbyt trzeźwy. Na czarnej płycie CD nadrukowano na czerwono znak Compact Disc oraz logo Earache. Na stronie zamykającej pudełko na tle dewocjonaliów umieszczono tytuły utworów, informacje gdzie, kiedy i przez kogo płyta została nagrana, skład zespołu i tym podobne. Na dole logo Earache. Potężny growl, dzikość, energia, świetne zwolnienia oraz bardzo mądre teksty stworzyły dzieło, które się broni po latach, dając kopa w ryj i żadne energetyki nie są tu potrzebne. Jeżeli uważasz się za fana metalu, powinieneś przynajmniej raz w życiu posłuchać tego albumu. Ja jestem zdecydowanie na tak. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!